Ытык Күөллээҕи Чуораанчык уһуйаан 75 сылын үлэлиир. Бу Таатта улууһугар кыра саастаах оҕолору иитэр-үөрэтэр бастакы анал тэрилтэ буолар. Оҕону сайыннарар киин 2020 сыллаахха саҥа таас дьиэҕэ киирэн, билигин үлэтин-хамнаһа үрдүк көрдөрүүлээҕэ бэлиэтэнэр. Өр сыллаах уһун туруорсуу кэннэ үлэҕэ киирбит уһуйааҥҥа билигин иитээччилэр хоннохторо аһыллан айа-тута, астына-дуоһуйа үлэлии сылдьаллар. Үстэриттэн аҕыстарыгар диэри саастаах барыта 160 оҕо күннэтэ бу тупсаҕай таас уораҕайга үөрэ-көтө кэлэр. Наһаа үчүгэй. Хаһан даҕаны маннык условияҕа үлэлээбэтэх дьонуттан сынньалаҥ бөҕө буоллаҕа дии. Тех да үлэһиттэрбитигэр сынньалаҥ. Барыта благоустройствота үлэлиир. Уһуйаан икки улахан бырайыагынан үлэлиир. Ол курдук Эркээйи эргиирэ өрөспүүбүлүкэтээҕи программаҕа пилотнай тэрилтэ буолаллар уонна нейрончик диэн цифровой технологиялар аан дойдутааҕы бырайыактарыгар өрөспүүбүлүкэ тирэх киинэ буолары ситиспиттэр. 2019 сылтан хаалан Российская робототехника күрэҕэр кыттаммыт. Биһиги бастакы миэстэ булаһачыппыт, былырыын буллаҕына иккис миэстэ булаһачыппыт. Уонна былырыын хайын Мин оҕолорум дистанционно Южнай Кореяҕа кыттыбыттара, Тяньжэн диэн куоракка. Онно бронза медальга тиксибиппит. Хаамай улахан ситиһиибит ол. Уруһуй, үҥкүү, ырыа, англия тыла, сахалыы остуол оонньуулара курдук хайысхаларынан былааннаах үлэ ыытыллар. Оҕолор ситиһиилэрэ төрөппүттэри үөрдэр. Биһиги Хатылаевтар дьиэ кэргэн биэс уол оҕолоохпут. Былырыын иккис уол Ганя остуол оонньууларыгар хабылыкка республикаҕа улууска чемпионнаан турар. Алена Максимовналыын уонна Ильдадын уонна Заняллыын Майаҕа баран кыргыстаспыппыт. Бастакы миэстэ ылбыппыт. Мин проегым аата «Проект потребления энергии». Кырачааннар үүнээйи олордор сатабылы эмиэ баһылаабыттар. Бу хайысхаҕа билиилэрэ-көрүүлэрэ бэлиэр дириҥээбит. Итинэ биһи оту фенете лампаҕа уурабы уонна инньэ гынабы, үүннэнэ инньэ. Бу курдук чуораанчыктар саҥа табыгастаах дьиэлэнэннэр үлэлэрэ-хамнастара таһаарыылаах. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.